Tere, minä olen Gabriela ja ma olen fotograaf. Olen pildistanud kahte filmi kui filmi tegemist. Et see on väga huvitav kogemus olnud ja need pildid, mis siin tegelikult praegu näha on üsna nagu konkreetsest filmist, mis tuleb oktoobris, vist 12 oktoober esilinastub. On Rainer Sarneti uus film Idioot, Dostojevski romaani põhjal Idioot. Ja enne kui ma siia tulin, siis ma tegelikult mul oli väga kindel plaan, et ma loen lihtsalt ühe jupikese stsenaariumit ette. Aga kui ma kodus selle läbi lugesin ja pilte vaatasin, mis pildid olid juba valitud, et ma neid enam muuta ei saanud. Et see formaat 20 sekundit pildi kohta ei toiminud üldse, et ma ei saanud seda sünkroniseerida kuidagi selle stsenaariumiga. Ja siis nüüd ma olen sunnitud lihtsalt rääkima, mis ja kuidas ma pilti teen filmis või filmi võtete ajal. Et põhimõtteliselt, mis ma täna avastasin, oli see, et ma lugesin korraks ka originaalteksti, siis romaani Idioot, ja siis võrdlesin seda selle tekstiga, mida ma tahtsin stsenaariumist lugeda nende piltide peale. Ja siis avastasin seda, et ma ei olnud tegelikult Idiooti romaanina läbi lugenud, olin ainult stsenaariumit lugenud, see siis eelmine suvi või eelmine suve lõpp. Ja siis avastasin seda, et minu jaoks kõige sügavam mulje jätnud monoloog või tekst või kirja ette lugemine, mida tegi Nastasja, osutus hoopis teistsuguseks romaanis ja palju võimsam tundus see seal raamatus, nagu ikka. Ja automaatne mõte oli see, et ei tea, kas on nagu jälle selline film tulemas, mis on raamatust kordi kehvema tundega. Et, aga siis järsku ma avastasin, kas see kustubki seal? Järsku ma avastasin seda, et võib-olla tasub mõelda selle peale, et film on äkki parem kui raamat. Sest ma ei ole ju näinud seda uut filmi veel, mis on kindlasti juba praeguseks valmisega. Ja siis mõtlesingi, et miks see alati tundub ikkagi esimese mõttena, et kui on film nähtud, et miks see raamat alati nagu parem tundub. Et miks see raamatu maagia kuidagi mõjutab palju rohkem kui filmimaagia, mida tegelikult inimesed ka nagu filmist ootavad, et see oleks nagu väga, väga hullumeelne ja mõnus. Aga raamat ei tohi oma märkmeid vaadata, mis ma rääkima. Sõnaga, kus ma siis jäingi? Mis nagu fotograafiat puudutab, siis filmi võtete ajal pildistamine oli minu jaoks esimene kogemus või sellene ebameeldiv kogemus, et filmi võtted on nii pikad ja nii keerulised ja seal on nii palju inimesi ja nii palju ressurssi ja nii palju raha, et mul tundus nagu nii hirmutav see mõte, et nagu, et kuidas see film pärast nagu kokku tuleb või et kuidas nad suudavad selle süsteemis nagu ise nagu mõelda ja seda kõike kõrvalt pildistades ja vaadates tekis mul selline paraleel, et kui ma muidu päris elus pildistan inimesi ja elu sellist lihtsalt ja tavapärast elu ja detaile, siis ma tegelikult ootan sealt mingit, kui see pilt ilmub ekraanile mulle suurelt, et ma ei ilmuta ja ma teen digitaalselt, et ma ootan sealt mingit maagiat, sellist maagiat, mis nagu filmis suure ekraani peal, kino ekraani peal paistab. Et, ja ma töötlustes ka, ma ikkagi nagu võimendan seda reaalsust, mis on tegelikult tavaline, igav ja argine. Ja, aga seal filmi võtetajal pildistades mulle tundus, et ma otsin seda argisust ja tavapärast ja sellepärast ma pildistasin rohkem nagu neid inimesi, kes seal kaamerate taga on.
ja mul ei tundunud enam üldse maagiline see, mis nagu päriselt näitleja teeb või mis, mis see kunstnik on seal teinud, et see tundus nagu järsku just nagu argine ja igav. Kuigi kui pärast, kui see ekraanil jõuab see film, siis see muidugi ei ole enam nii, aga selle filmi võtte perioodi sees, nagu ma hakkasin otsima neid nagu tavalisi ja niisuguseid lihtsaid momente. Ja aga samas jällegi, kui vaatad, kuidas nagu, ma ei mäleta täpselt nimesid, aga Armin, kes on tuntud toskutegija ja sellise nii-öelda atmosfääri looja, siis jällegi filmi pildistamisest on mul tulnud argiellu selline kummaline tunne, et kui ma sõidan bussiga Tallinna poole Tartust, siis ma tahaksin vahepeal, et natuke oleks seal seda tossu selle välja peal. Et siis mulle meeldiks seda pildistada või midagi. Et nagu, et päris huvitava nagu sellise kogemuse või koolituse olen saanud fotograafina nagu filmi pildistades, et kuigi see ei ole ju minu looming, et ma lihtsalt nagu näen ja vaatan samamoodi läbi kaamera nagu võibolla operaator või noh, üritan vaadata, et kindlasti mitte samamoodi. Et aga konkreetsed pildid, mis siin praegu on, on ühes seenist, kus Nastasia loeb ühte kirja ette, mille ta seal filmis siis on nagu mõelnud ühele konkreetsele tütarlapsele. Ja siis see oli nii võimas, no jah, nüüd lõpebki kohe ära, aga see oli nii võimas tekst, et esimest korda ma tundsin, et filmi võtete perioodis oli üks viimaseid seene üldse, mis filmiti võtte perioodil. Ja siis see nagu mõjutas mind nii, et mulle tundus, et isegi need helimehed ja valgustajad nagu tundusid sellega kaasa minevat. Nüüd läks see aeg kuidagi väga naljakalt. Aitäh!